Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, jumpa lagi dengan saya tentunya masih di channel ini. Di video kali ini saya akan berbagi sedikit tips bagaimana cara mengobati batuk secara alami. Nah, di sini cukup membutuhkan dua bahan yang mudah didapat. Nah, yang pertama ada 4 buah belimbing wulu, kemudian ada 1 sendok makan gula pasir. Khasiat kedua bahan ini sangatlah baik untuk mengatasi yang namanya batuk. Nah, ini untuk batuk yang berdahak, batuk kering, ataupun batuk menahun juga bisa diobati dengan bahan ini. Kita pindahkan terlebih dahulu gula pada gelas ya teman-teman. Pindahkan terlebih dahulu. Kemudian langkah selanjutnya saya akan memparut belimbing wulu ini terlebih dahulu. Nah, yuk kita parut. Nah, begini hasilnya ya teman-teman, belimbing wulu yang sudah kita parut. Nah, kemudian siapkan alat penyaring. Nah, di sini kita akan menyaring terlebih dahulu belimbing wulu tersebut. Ini karena yang dibutuhkan hanya air parutannya saja ya teman-teman. Nah, kita saring sambil kita peras-peras hingga mengeluarkan air. Karena belimbing wulu ini mengandung banyak air. Air perasan inilah yang sangat baik dan sangat cocok untuk mengobati batuk. Nah, seperti ini hasilnya ya teman-teman. Kemudian langkah selanjutnya kita akan mengaduk terlebih dahulu. Kita aduk-aduk terlebih dahulu hingga gula pasir tersebut larut atau menyatu dengan air belimbing wulu tadi. Nah, setelah itu kalian siap untuk meminumnya. Nah, untuk penderita batuk langsung Anda minum. Cukup diminum 2 kali dalam sehari, selesai makan atau selesai mengonsumsi nasi. Nah, jangan dalam keadaan perut kosong karena takut perut Anda sakit. Dan saya tidak sarankan bagi penderita asam lambung ataupun MAH. Nah, seperti ini cukup diminum. Ini merupakan obat batuk yang paling ampuh di dunia. Nah, baiklah teman-teman, mungkin hanya sampai di sini untuk video kali ini. Semoga video pendek ini bermanfaat buat kalian semua. Jangan lupa bagikan atau share ke teman-teman kalian atau keluarga kalian agar video ini lebih bermanfaat lagi buat banyak orang. Nah, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.